Вӗсем тӑрӑшнипе ҫул пахалӑхӗ лайӑхланать, ял-хула тавралӑхӗ хӑтлӑланать. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та республика ҫыннисен пурнӑҫне ҫӑмӑлрах та хӑрушсӑртарах тӑвакансем ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх юпа уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче вӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисене уяв умӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Чӑваш Ен ҫирӗп сийлӗ автомобиль ҫулӗсен кӑтартӑвӗсемпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 2-мӗш, Раҫҫейре вара 16-мӗш вырӑн йышӑнать. Ҫак ҫитӗнӳре, паллах, ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Ҫулсем пӗр енчен лайӑх шайра тытӑнса тӑраҫҫӗ, унсӑр пуҫне, паллах, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫулсем те пурнӑҫа кӗрсе пыни савӑнтарать. 2022 ҫулта Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 миллиард тенкӗ ытларах ӳснӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал регионта 28 вырӑнти ҫула юсаса ҫӗнетнӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле тӑрӑшшӗ 100 ҫухрӑмпа танлашать. Ял тӑрӑхӗсем те тимлӗхре, вӗсенчен килекен ҫул ыйтӑвӗсене те йӗркепе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Хастарлӑхпа, пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене тӗл пулура наградӑсемпе чысларӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗшӗн малашне те яваплӑха туйса ӗҫлеме ӑнӑҫусем сунчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова.